Mwanche morigererie ekeongo chinsa togochaka neng'ana ya goichania ase tokomanya buna aborokigwa b'esukuru y'oboroso ya Metamaywa DEP nigo bagotia amakweri marogoba ya rero chingaki egari yabo yanyara koba ekonyora ombasokano ase chinsemo chia Metamaywa korende koreng'ana kerorio nigo aborokigwa abwo banyora chingoma chitari mbe mono naende onde taiyo onyara koba gagosiria obogima bwaye na nigo twaganeirie aborokigwa abwo banyara koba bakonyora obobwania bwa bwango. Inche ase erieta Reuben Nyabicha Onderi, omokaachi o Metamaywa Community Policing Chairman, abana barenge korwa esukuru, emichieso, junior secondary Metamaywa primary, junior secondary, banyora omobasokano ekero abana konyora baikire egari ekobaikia, eprovoke yarwa from nowhere, yabatwoma abana bane na emadam eyemo. Nabwo boka baumia igo bare keroka general hospital. Toramanya ng'a naki bagendererete lakini oyomo namuya amagoro bobe sana. Baumia sana lakini rende Nyasaye nanche onde taiyo osira na okoumia injuries banyora.